Dans cette vidéo, on s'intéresse à deux théorèmes très importants concernant les intégrales dépendant d'un paramètre. C'est la continuité et la dérivabilité sous le signe intégral. Théorème sur la continuité sous le signe intégral. Voilà. Donc, soit x a mu un espace mesuré, soit on a x a et mu un espace mesuré, et E un espace métrique, et T0 un élément de E, et F défini sur X fois E dans R, tel que on a les trois axiomes suivantes. Premièrement, pour toute T appartenant à E, on a F.T et donc F.T est mesurable pour toute T appartenant à E. Voilà. Deuxième axiome, c'est il existe un voisinage de T0. Ici, il existe une fonction g définie sur x dans R et une fonction intégrable, telle que pour toute t appartenant à V, la valeur absolue de f de point t, le couple, voilà, inférieur ou égal à g, mu presque partout. Donc pour toute t appartenant à V, la valeur absolue de f.t inférieure à g mu presque partout. Et l'application f de x point définie par f de xt, bien qui est associé à l'image de xt par la fonction continue en t0, par la fonction qui est associée à l'image de xt, il est continu en t0 pour tout x appartenant à l'ensemble x. Alors f défini de V vers R, alors f défini de V vers R par f de t est égal à l'intégrale de f de xt d mu x. F de t est continu en t0. F de t égale à l'intégrale de f xt d mu x est continu en t0. Maintenant, on passe à la théorème de la dérivabilité sous le signe intégral. Dérivabilité sous le signe intégral. Voilà. Soit x a mu un espace mesuré, et I un ouvert de R, et F défini sur X fois I dans R, tel que les trois actions suivantes sont satisfaites. Donc pour toute T appartenant à l'ouvert I, on a la fonction qui est associée X à F de xt est intégrable,
est intégrable. Et pour presque tout x appartenant à x, la valeur absolue de df de xt sur d de t existe sur i, sur d de t existe sur i, et il existe un g qui est défini sur x dans R intégrable tel que pour toute t appartenant à i, la valeur absolue de df xt sur d de t inférieur ou égal à g mu presque partout. Sur d de t inférieur ou égal à g mu presque partout. Alors f est défini de i vers R, de i vers R, par f de t égale à l'intégrale de f de xt d mu de x. Il est dérivable sur i. Et on a pour tout t appartenant à i, f' de t égale à l'intégrale de df de xt sur d de t d mu de x. Et on a pour tout t appartenant à l'ouvert i, f' de t égale à l'intégrale de la différentielle de f par rapport à t d mu de x. Maintenant, je vous donne une chose qui utilise comme évident, mais que j'ai pas dit. Je rappelle la notion de presque partout. Rappelle presque partout. Donc, soit x, m, mu, un espace mesuré. On dit qu'une propriété x appartenant à l'ensemble x est vraie presque partout. On dit qu'une propriété x appartenant à l'ensemble x est vraie presque partout. Partout. Si l'ensemble des éléments de x, c'est l'ensemble des éléments de cette propriété x. Voilà, c'est l'ensemble des éléments de cette propriété x qui ne vérifient pas cette propriété et de mesure nulle. Qui ne vérifient pas cette propriété et de mesure nulle. Donc on dit qu'une propriété x est vraie presque partout, c'est l'ensemble des éléments de x qui ne vérifient pas cette propriété et de mesure nulle. Par exemple, on dit que g égale à f mu presque partout, c'est seulement si la mesure de g de x différent de g de y égale à 0. C'est-à-dire la mesure de l'ensemble des éléments qui ne vérifient pas f de x égale à g de x est de mesure nulle. Voilà. Si g égale à f, mais presque partout, c'est-à-dire si seulement si la mesure de g de x différent de f de x elle est nulle. Voilà. Avec f et g sont deux applications mesurables définies sur f est défini sur x dans R et g aussi défini sur x dans R.